الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас гьабурасул гьабураб мавлид къабулги гьабеги, цинги гьабичӀезулги къабул гьабеги гьабуращин гӀамал. Нилъ щун руго жакъа 59-абилеб гьумералде. МухӀаммад ЯгӀсуби къуддиса сирругьу тӀехьалъул Кунузул Аман абулеб. Кунузул Аман мин фитани заман. Заманалъул питнабаздасан божилъиялъул, цӀуниялъул хазинаби абураб. Гьаниб абулеб буго: «Ва рувина фи Сунани Насаи». Нилъеда бицун буго Сунан Насаиялда ва китаби Ибни Сунни, Ибну Сунниясул тӀехьалдаги бицун буго, гӀан ГӀабдиллагь ибни ЖагӀфар, гӀан ГӀалийин радияллагьу гӀангьум. ЖагӀфарил вас ГӀабдуллагьидасанги ГӀали асхӀабасанги радияллагьу гӀангьум, гьез абулеб гьадинан: «Лакъанани Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам». ГӀали асхӀабас абулеб буго, дида аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, малъана гьаулаил калимат, гьале гьал рагӀаби, хадур рицин ругел. Ва амарани, дида амруги гьабуна, ин назала би карбун, дида цо ургъел бугеб жо рещтӀанин тӀаде, ургъел кканани, ав шиддатун, яги цо захӀматаб иш тӀаде бачӀанани, захӀмалъи бачӀанин тӀаде, ан акъулагьа, дица гьел рагӀаби абизе. Дида малъанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьел рагӀаби руго гьале гьал: «Ла илагьа иллаллагьул каримул гӀазим». Ла илагьа иллаллагьгиха, хадуб Каримги ГӀазимги, кӀиябго Аллагьасул цӀар. Ал-Каримул ГӀазим. Хадуб: «СубхӀанагьу, табаракаллагьу раббул гӀаршил гӀазим». СубхӀанагьу, субхӀанагьу, дица гьев Аллагь вацӀцӀад гьавула кинабниги мукъсанабщинаб сипаталдасан, гьесда гӀунтӀизабулеб. Табаракаллагьу, Аллагь тӀадегӀанлъана, раббул гӀаршил гӀазим, кӀудияб гӀаршалъул бетӀергьанлъун жив вугев. Хадуб ахирисел рагӀаби: «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин». Гьал рагӀаби абейилан абун малъун буго ГӀали асхӀабасда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ла илагьа иллаллагьул каримул гӀазим. СубхӀанагьу, табаракаллагьу раббул гӀаршил гӀазим. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин», – абун. Ва кана ГӀабдуллагь ибну ЖагӀфар юлакъинугьа ва янфусу бигьа гӀалал мавгӀук. ГӀабдуллагь ибну ЖагӀфарица малъулаанила гьал рагӀаби цогидазда, аварагасдасан рагӀарал ругиланги абун, малъулаанила гьединго, жинца гьал рагӀабиги абун, абун пулаанила цӀадул унти тӀаде щварасде, температура бахарасде пулаанила. Гьединго гьел рагӀабиги абун пулаанила гьас, ГӀабдуллагь ибн ЖагӀфарица, руччаби рукӀинари жодорго гӀагарлъиялдасан чияс арал гурелха, рикӀкӀадаса, мисал, гӀагарал гурел чагӀаз арай гӀаданха, гъой гӀаданалъе ургъел букӀинарищха кутакаб, гӀагарлъиги гьечӀони, цоги жоги гьечӀони, гъоде тӀадеги пулаанила, гьал рагӀабиги абун. Ва рувина фи Сунани Аби Давуд. Гьединго Абу Давудил Сунан абулеб тӀехьалда нижеда бицун буго, гьеб тӀехьалда буго, гӀан Аби Бакрата радияллагьу гӀангьу, Абу Бакратидасан, анна Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама къал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунин: «ДагӀватул макруб», ургъалилъе ккарав чиясул дугӀаби. Гьале гьаб хадубиги дугӀа: «Аллагьумма рахӀматака аржу, фала такилни ила нафси тӀарфата гӀайн, ва аслихӀ ли шаъни куллагьу, لا إله إلا أنت». МагӀна: Я БетӀергьан Аллагь, дур рахӀматалде буго дир хьул. Дуца дун дирго нафсалде тӀамун тоге бер къапизегӀан заманаялъ. Дуца дир кинабниги хӀалги лъикӀ гьабе. ГьечӀо цоги магӀбуд мун гурев. Цоги нухалъ цӀалила дугӀа: «اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت». وروينا في سنن أبي داود وابن ماجه عن أسماء بنت عميس رضي الله عنها قالت: Сунан Абу Давудил Сунан абулеб тӀехьалдаги, гьединго Ибну Мажагьил Сунан абулеб тӀехьалдаги батанин абулеб буго гьалаб ГӀумайсил яс Асмаидасан бицулеб хӀадис. Ну, гьелъ аварагасан бицулебха, радияллагьу гӀангьа, гьелъ абулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна: «ألا أعلمك كلمات تقولينهن عند الكرب». Гьай, Асмаида абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дица дуда малъилищ цо рагӀаби, дуца дуде тӀаде ургъел ккараб мехалъ дуца абизе ругел? أو في الكرب, яги ургъалилъ мун йигеб мехалъ абизе ругел. Цинги абулел руго, гъо рагӀаби малъулел руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. الله، الله ربي, кӀиго нухалъ буго Аллагьасул цӀар. الله، الله ربي، لا أشرك به شيئا. Аллагь, Аллагь вуго дир БетӀергьан, дица цониги жоялдалъун ширкги гьабуларо. Ай, Аллагьгун цадахъ цогидал ханчаз дица лагълъиги гьабуларо. وروينا في كتاب ابن السني, Ибну Сунниясул тӀехьалда нилъеда бицун буго, гьеб тӀехьалда буго, عن أبي قتادة رضي الله عنه, Абу Къатадатидасан, жинас Аллагь разилъаяв, гьес абулеб буго гьадинан: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم абуна гьадинан: من قرأ آية الكرسي, щив чияс цӀалананиги Аятул Курсийги, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Ошибка абуна. حي القيوم. Гьебги цӀаланани. وخواتيم سورة البقرة عند الكرب. Суратул Бакъараталъул ахирги цӀаланани. Гъоб, لله ما في السماوات وما في الأرض-ялдаса байбихьунха. Яги Амана Расулалдаса байбихьун батизе бегьула. Ургъел тӀаде ккараб мехалъ, гьеб цӀаланани Аятул Курсиги, Бакъараталъул тӀоцебе сурат, кӀиабилеб сураялъул ахиргиха. أغاثه الله عز وجل, ТӀадегӀан Аллагьас гьесие кумек гьабила. وروينا فيه عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال. Гьединго гьеб Ибну Сунниясул тӀехьалда бицун буго СагӀд ибн Аби Ваккасидасан бицулеб хӀадис. Гьес абулеб буго: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, дида рагӀана Бичасул аварагас абулеб: إني لأعلم كلمة لا يقولها مكروب إلا فرج عنه. Дица малъизе буго цо рагӀи, жинде тӀаде ургъел ккарав чияс жиб абизе гьечӀеб, гъосул ургъел тӀаса ун гурого. كلمة أخي يونس. Дир вац Юнусил, гӀалайгьиссаламасул, рагӀаби ругила гьел. Киназдаго лъанаха: فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Гъос ахӀана бецӀлъиялъулъ, лъабго бецӀлъиялъулъ вукӀана гъов. Лъабго бецӀлъиха. Сардил бецӀлъи цо, ралъдал бецӀлъи кӀиго, киталъул бецӀлъи, киталъул ургьиб жанибха бугеб бецӀлъи лъабго. Гьединаб лъабго бецӀлъиялда вугев чияс ахӀана гьал рагӀаби: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Цоги магӀбуд гьечӀо, БетӀергьан, мун гурев, дица мун вацӀцӀад гьавула кинабниги дуе данде кколареб мукъсанаб сипаталдасан, дун вукӀана зулму гьабулездасан. Гьале магӀнаха. Гьал рагӀаби абидал Аллагьас гьев хвасар гьавуна киталъул ургьисан. Нилъ киталъул ургьире кида гӀаги ккеладай? Ккеларогури, гьедагӀан кӀудияб ургъел нилъеда тӀаде бачӀунарелъулха. ХӀисабе нужеца чохьони, щугӀил чохьони жанив вукӀана чи, къватӀив вачӀана. Нилъ рукӀана цинги гӀиси-микъина проблемаби сабаблъун щиб гьабизе лъаларогун. ورواه الترمذي عن سعد. Гьединго Тирмизиясги бицун буго гьеб СагӀдидасан. Гьес абулеб буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: دعوة ذي النون, Зуннунги абулаха Юнусиде, Зуннунил дугӀа, إذا دعا ربه وهو في بطن الحوت. Гьев киталъул чохьонив вукӀадго буго: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لم يدع رجل مسلم في شيء قط إلا استجاب له. Бусурманав чияс кидагӀаги гьаб дугӀа гьабиларо, цо ургъел ккараб мехалъ букӀа, цо проблема бугеб мехалъ букӀа, цо захӀмат бугеб мехалъ букӀа, гьесие бигьалъун гурого, Аллагьас гьесие жаваб гьабун гурого. انتهى كتاب الأذكار النووي. Нававиясул Азкар абулеб тӀехьалдасан накълу гьабун бицарабщинаб жо буго гьаб кинабго. Бицараб жо буго. ХӀизбун Навави. Нававиясул хӀизбуялъул хӀакъалъ бицунеб буго гьанже. Цебеккун абила, гьеб хӀизбу индивидуально щивав чияс цӀалулеб хӀизбу буго. Щивав чияс, цинги, мисалалъ, гъура ругелъул рагӀаби муфрадасул сигъаялда, единственное числоялда руго рагӀаби, гъол хисаризеги бегьуларо. Гьел цинги индивидуально щивав чияс гӀодов чӀун жиндиего цӀалулеб жо буго хӀизбу. То есть жамагӀаталда цӀалулеб жо гуро гъоб. Цинги гъоб хӀизбу цӀализе бегьула бокьарав чиясдасанги, ниятги гьабун, мисалалъе, гъоба абула, дир асхӀабзабаздасанги, амха дир гьудул-гьалмагъзабаздасанги гьарула гъоба хӀизбуялда жаниб. Цинги кутакаб къуват бугеб жоха. Гьаб хӀизбуха кутакалда къуват бугеб жо. Цоги абила, гьеб хӀизбу цӀализе дида лъалеб бакӀалда сахӀабиде мутӀлакъаб изну буго щивав муридасеги. Гьединго дица абила гьадинан, ниж имамзабазухъе рикьана муфти кӀудияс, къуддиса сирругьу, хӀизбаби. Имам Нававияс хӀизбу буго гъоба, цогидал хӀизбабиги ругъура. Ахиралда бахъараб цӀияб тӀехь буго, книжка. Гъос гъов нижехъе рикьизе витӀун вачӀана жиндирго заместитель Кахаев АхӀмад-хӀажи. Цинги гъос дихъе кьунаха, дица рикьана имамзабазухъе гъол книжкаби. Имам Нававиясулги цогидазулги хӀизбаби ругъура. Цинги кӀудияс абун буго гьадинан: жинда гьаб ахир заманаялъ цониги чиясул рахъалдасан кумекги, цинги цӀуниги бихьула гьечӀин, цохӀо гьале гьаб хӀизбу цӀалиялдалъун гурого. Нижеца гъоб хӀизбу бикьана, имамзабазухъе бикьизеги бикьун, гъоз гъоб цӀалиларищха, дицаги цӀалула, гъодаса хадуб. ЦӀалула, гьале нужеда бихьана нилъер районалда ккараб хисабасе. Гъолъул къуват бихьулеб буго нужеда. ЛъагӀилал ана ургъалилъ халкъ. Гьале гьединаб къуват бугеб жо буго хӀизбу имам Навави. Цинги гьаниб абулеб буго гьадинан, хӀизбу Навави. ومن ذلك الأحزاب. Дол хӀизбабазда гьоркьосан буго, التي نذكرها منقولة من كتب السادات، قدس الله أسرارهم. ЧӀахӀиял чагӀазул тӀухьдузаса накълу гьабун рицине ругел, فمن ذلك حزب الإمام النووي، رضي الله عنه. Гьел хӀизбабазда гьоркьосан руго, ай, ургъел тӀаса ине гьабулел, нилъее кумек гьабулелха, имам Нававиясул хӀизбу. قال في مطالع المسرات, МатӀалигӀул Масарраталда абуна гьадинан, тӀехьалда цӀар буго. МатӀалигӀул Масаррат ккола шархӀ, Далаилул Хайраталъул шархӀ. Далаилул Хайрат, чӀахӀиял муридзабазда лъала гъоб, гьеб рагӀичӀев чиги ватиларин ккола дида, гьелъул шархӀалда хъван буго гьадинан. بعد قوله, гъоба Далаилул Хайраталда бугеб, ولا بارا ولا فاجرا абураб рагӀиялда хадуб. هذا نحو ما نقل عن الشيخ القطب جمال الدين سيدي يوسف بن عبد الله بن عمر بن علي بن خضر الكوراني العجمي، نزيل مصر. Гьаб бугила шейх, къутӀбулъун вугев шейхасдаса накълу гьабураб жоялда релълъараб, Жамалудин цӀар бугев, гьединго Сайиди Юсуфги буго гьесдаго цӀар, гьев кколев ГӀабдуллагьил вас, ГӀабдулла кколев ГӀумарил вас, ГӀумар кколев ГӀалил вас, гьев кколевго Хизр аль-Кураниясул вас, гӀажамияв, гӀарабиявцин гуревха, Мисриялда, Египеталда жив чӀун вукӀарав. Гьес абулеб: «فيمن واظب على قراءة حزب النووي بعد الصبح والمغرب». Гьес абулеб буго, щив чияс тӀадчӀей гьабунаниги имам Нававияс хӀизбу цӀалиялда, рогьалил какда хадубги, рогьалилдагиха, маркӀачӀудаги, أو قال بعد الصبح والعشاء, яги абун бугила рогьалилдаги боголилдаги хадуб. لأنه لا يقدر أن يتصرف فيه لا من أهل الباطن, гьев чиясда жани хиса-баси гьабизе кӀоларила гьеб хӀизбуги цӀалун вугев, гьеб хӀизбу цӀаларав чиясулъ тасарруф гьабизе, гъосде действовать гьавизе кӀоларила батӀиналдаса, агьлуялдаса цониги чиясда, батӀин бугевха. Внутренний мир жиндир бугев чиясда кӀоларила тасарруф гьабизе. Квеша рахъалдехунха. Нагагь гьениб жо букӀине рес батани. أرباب القلوب المتصرفين بالحق أو قال بالأحوال الصحيحة. ولا من أهل الظاهر, гьединго загьираб агьлуялда цӀакъго-цӀакъ кӀвелищха? Загьираб агьлуха, ну, жодор жаниса рахъ гьечӀебха, къватӀиса рахъ бугел. Гъодина чагӀазда кӀоларила гъов чиясе щибгӀаги жо гьабизе, гьаб хӀизбуги цӀалун вугев чиясе. БукӀунар цеве как-будто гьадинан броняха, гъосда цеве броня лъура гӀадина жо букӀунила гъоб. Гьаб хӀизбу. أهل الشطارة والسحر. Гьел загьираб агьлу кколеб буха агьлу шатӀара. Мисалалъе, агьлу шатӀарата гъорлъе уна полицейскиял, налоговал бакӀарулел, налоговая полиция. Гьеб мехалъ, сихӀру чагӀи, макру чагӀи, рагъухъаби, дагӀбадулал, тушбаби. والله تعالى أعلم. Аллагьас лъикӀ лъала. Гьагъал киналго чагӀазда цебе броня гӀадина жо бугила гьаб хӀизбу. وهذا الحزب من أجل الأحزاب. Гьаб имам Нававияс хӀизбу бугилан абулеб буго бищун тӀадегӀанаб хӀизбабасан. وأوله, гьелъул авал ккола гьадина: بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أقول على نفسي, гьале гьадин байбихьулевха. Гьаб нилъехъ кодоб бугеб хӀизбу кколаха гьеб. وهو مكتوب على هامش دلائل الخيرات. Гьеб хъван буго Далаил Хайраталъул палабазда, гьамишалда. ولهذا الحقير إجازة صحيحة لقراءته وتلقينه. Абулеб буго МухӀаммад ЯгӀсубияс. Гьав хӀакъирав, Аллагьасул лагъасулги бугин абулеб буго, гьелъие ижаза, гьеб сахӀихӀаб ижаза бугила гьеб цӀализеги, гьеб малъизеги. АлхӀамдулиллагь, гьел нилъер устарзабазухъ гьеб ижаза букӀин. Гьез цинги нилъее изнуги кьей гьеб цӀализеха. КӀудияб нигӀмат буго, алхӀамдулиллагь. انتهى. وسلسلته مذكورة في السبت. Гьелъул силсила, гьеб имам Нававияс хӀизбул силсила рехсон бугила Субат абул тӀехьалда. Гьале гьанча гьав рикьарал книжкаби гьечӀищ муфти КӀудияс? Къуддиса сирругьу, гъода цебеги хъван буго гьаб щиб силсила. Имам Нававиясул хӀизбуялъул силсила нилъехъе щвезегӀан бачӀараб. فإني ذكرت الأحزاب المذكورة بحذف الأسانيد. فإني ذكرت الأحزاب المذكورة بحذف الأسانيد والسلاسل روما بالاختصار. Гьаниб тӀехьалдайин абунани, абулеб буго дица рехсанила гьел рехсарал хӀизбаби иснадалги рехсечӀогун, иснад ккола гъоб лъидасан бачӀарабалиха, цепочка рехсечӀогун, рехсанила гьел хӀизбаби гьаб тӀехьалда, щайин абунани, къокъ гьабизе бокьун. ТӀехь халатго, халатаб тӀехь гьечӀого букӀинеха, къокъ гьабизе бокьун, واقتصارا على المرام, гьединго къасдлъун бугеб жоялда къокълъунги чӀун. Нилъер къасд буго гьаб тӀехьалдаса щиб? Балагьаса цӀуниха, гьаб нилъер ахирзаманалъ питнабаса цӀуни. Гьелъинги чанги чиясе тӀаде ккезе бегьулелъулха гьединаб хӀал. Полициялда хурхараб, цинги налоговый полициялда хурхараб, цогидазда хурхараб, хӀизбу цӀале цӀунила. ХӀизбул БахӀр буго цоги цо хӀизбу, ХӀизбул БахӀр абулеб. ومن ذلك حزب البحر للشيخ أبي الحسن الشاذلي. Абул ХӀасан Шазили лъаларев чи гьечӀо щивниги. Шазилияб силсила, тӀарикъаталъул мужаддидазул цоявха. ГӀали асхӀабасдасан бачӀунеб буго гъоб Шазилияб тӀарикъат. Амма Абу ХӀасан Шазили гъолъул мужаддид вукӀиналъ, гъоб цӀи гьабурав чилъун вукӀиналъ, абула Шазилияб тӀарикъатин абун. Гьеле Абу ХӀасан Шазилиясул хӀизбу буго, ХӀизбул БахӀр абураб. الذي اشتهر فضله في الأقطار. Кинабниги дуниялалъул бокӀназда, дуниялалъул материказда жиб машгьурлъараб. وطار في الآفاق كل مطار. Кинабниги горизонтазда киса-кибего жиб Кутакада боржанхъараб, кутакада тӀибитӀараб абураб магӀнаха. ХӀизбул бахӀр. ويكرره الأولياء والصلحاء في الحاجات. Вализабацаги, лъикӀав чагӀацаги гьеб такрар гьабула цо хӀажат ккараб мехалъ. وعند الضرورات, гьединго чара гьечӀолъи ккараб мехалъ. ويستعيذ به العباد عند المخوفات. Гьединго лагъзадерицаги цӀуни тӀалаб гьабула гьелдалъун цо хӀинкъи тӀаде щвараб мехалъ. Гьале гьаб буго гьеб хӀизбу имам Навави, гьалда жаниб имам Нававиясул гуребги цоги ГӀабдулкъадир Гиланиясул хӀизбу буго, Дусукъиясул хӀизбу буго, цогидалги руго гьалда жанир. Гьанисан дие бокьун букӀана силсила цӀализе. Гьаб хӀизбуялъул силсила. Гьале ал-Имаму Навави. Нужго балагьинчӀо Дагъистаниязде щвезегӀан чан чи вугевали рикӀкӀин нилъецаха гьаб хӀизбуялъул. Ал-Имаму Навави. Хадув унев вуго Ибнул Хаббаз, Азайнул Къабаби, Ал-Бургьан ибн Аби Шариф, Ал-Бадрул Гъаззи, Ан-Нажмул Гъаззи, кӀиго чиха, ГӀабдулгъани Ан-Наблуси. ГӀабдулгъани Наблусиясул зиярат буго Сирия, Дамаскалда. ГӀабдуррахӀман Ал-Кизбари, МухӀаммадул Кизбари, Мавлана Халид, Халид Шахра, Багъдади къуддиса сирругьу, АхӀмад ибн Сулейман, АхӀмад Зияуддин, Зайнуллагьи Шарифи. Гьанже уже рачӀана нилъеразде: Сайфулла Къади, Ал-ХӀусайни, ХӀасан ХӀилми Афанди, МухӀаммад Ясуб Афанди, ХӀумайд Афанди, МухӀаммад Афанди ГӀури, МухӀаммад ГӀариф Афанди, МухӀаммад Афанди Бахлухи, ГӀабдулхӀамид Афанди, ХӀамзат Афанди, МухӀаммад Афанди Хучади, СагӀид Афанди. Цинги гьездасан нилъер устарзаб хвеха. Гьединаб бачӀараб силсила буго имам Нававияс хӀизбуялъул. Гьанже кколел руго имам Нававиясда гьоркьоги нилъер Сайфулла Къадиясда гьоркьоги кколел руго цо, кӀиго, лъабго, ункъо, щуго, анлъго, анкьго, микьго, ичӀго, 10, 11, 12. 12 чи кколев гьоркьов. Цинги хадуб ахиралдаги гьаб тӀехьалда, гьаб цо дагьаб халат гьабун хъвараб буго гьаб, Аятул ХӀирз, ай Къуръаналдасан цӀуниялъул аяталги руго, щибаб цӀуниялъе ругелщинал аятал, чи балагьаса цӀуниялъе ругелха. Хадуб ахиралда руго сахлъиялъул аяталги. Сахлъиялъе ругел аяталги руго, Аяту Шифа абу гъозе. Гьале гьадинаб нигӀмат кодоб бугел чагӀи руго нилъ. Хадубги абулеб буго, гьаб ХӀизбул БахӀриялъул, ويستعيذ به العباد عند المخوفات. Цинги лагъзадерицаги цӀуни тӀалаб гьабула гьагъаб ХӀизбул БахӀрудги цӀалун, тӀаде хӀинкъи бугеб жо тӀаде щведал. وقد ذكر صاحب كتاب الرماح, РимахӀ абулеб тӀехьалъул муаллифас, авторас абуна, أنه هو العدة الوافية, гьеб буго гьеб кутакалда чиясе гӀолеб доспехал. Ккола гьеб ХӀизбул БахӀр, Абу ХӀасан Шазалиясул, къуддиса сирругьу. والجنة الواقية, гьеб ккола гьединго чи цӀунулеб сангар абураб магӀна батила гьалъул ах. التي فيها تفريج الكروب. Жинда жани чиясул ургъел тӀаса ине гьаби бугеб, بألطاف الغيوب, цинги гъайбиял латӀифабазалъунха, ай гурхӀелалалъун. وما قرئ في مكان إلا سلم من الآفات. Цо бакӀалда гьеб ХӀизбул БахӀр цӀалиларила, гъоб бакӀ балагьаздасан хвасарлъун гурого. وحفظ من حوادث العاهات, гьединго гъора ругел лъугьа-бахъинал цо катаклизмаби абулаха нилъеца гурищ, катаклизмаби, природный, гьаннав, чӀахӀи-чӀахӀиял балагьал рещтӀунеб бакӀалдаги цӀалиларила гьел тӀаса ун гурого. وفي ذكره لأهل البدايات أسرار شافية. Цинги гьеб ХӀизбул БахӀр рехсеялъулъ, яни байбихьуда ругел чагӀазе, мисал, нилъееха. Гьеб рехсеялъулъ ругила кутакалда чи сахлъизе гьарулел балъголъаби, асрарал. ولأهل النهايات أنوار صافية, гьединго гьелда жаниб буго, уже ахиралде щварал, макъамалде рахарал чагӀазе рацӀцӀадал нурал. انتهى, лъугӀанила гьеб каламха, гьелъул бицунеб. وخواصه ومنافعه مذكورة في المناقب الأحمدية. Манакъибул АхӀмадия абулеб тӀехьалда рехсон ругила ХӀизбул БахӀралъул хаслъабиги гьелъул пайдабиги. Гьединго Кашфу Зунун абулеб тӀехьалдаги, гьединго РимахӀу ХӀизбир РахӀим абулеб тӀехьалдаги. وقد نقل مؤلف التلخيص. Талхисалъул муаллифас накълу гьабуна. Дида аб ккун букӀана Талхисул МагӀарифда бугин абун, лъаларо, ХӀасан афандияс хъваничӀоха гьаниб. Талхисалъул авторас накълу гьабунин абулеб буго. جميع ما فيها بالتمام, гьеб ХӀизбул БахӀралда бугебщинаб жо тӀубанго гъос накълу гьабунин абулеб буго. فمن أراد التفصيل فليراجع إليه. Тафсил, баян бокьарав чи гьелда вуссайин абе. ففيه ما يشفي العليل. Гьениб буго унтарав чи сах гьавулегӀанасеб къадар. فمن أراد الأمن من حوادث دهره. Щив чиясе бокьун батаниги жив хвасарлъизе гьаб заманалъул лъугьа-бахъинадасан. ЧӀахӀи-чӀахӀи балагьал, катаклизмаби рукӀинарищха тӀаде рещтӀунел? Гьезасан хвасарлъизе щив чиясе бокьун батаниги. وتسهيل أمور السعادة. Гьединго талихӀалъул ишал, талихӀалъул амраби бигьалъизе бокьун батани, гьесие щвезе бокьун батани, في حركاته وسكناته, гьев вагъа-вачарулеб мехалъги, чӀараб мехалъги, فعليه, гьесда тӀадаб буго, مواظبة قراءة هذا الحزب, гьаб хӀизбу цӀалиялда тӀадчӀей гьабизе, гьанже буго бищунго главный жо, مع الإذن الصحيح من أربابها, сахӀихӀаб, кьучӀаб, битӀараб изнугун цадахъ, гьеб хӀизбуялъул бетӀергьабаздасан. Гьаниб нилъеда бичӀчӀулеб буго, гьаб ХӀизбул БахӀр цӀализе бегьунгутӀи изну букӀун гуруго. Хадуб бицунеб буго щайили. ومن لم يأخذ الإجازة فهو كراكب البحر من غير سفينة. Ижазаги щвечӀогун, разрешениеги щвечӀогун, гьаб хӀизбу цӀаларав чи абунани, гьев чиясул мисал бугин абулеб буго, ралъдада гамаги гьечӀогун рекӀарав чиясул мисал. Гамаги гьечӀогун ралъдалъе лъугьарав чиясул мисал. ХӀизбул БахӀр гьечӀищха цӀарги, ралъад абулеб хӀизбу. فالنفع التام لا يكون إلا بالإذن. ТӀубараб пайда букӀунаро изнуги кьун цӀалараб мехалъ гурого. ТӀубараб пайда букӀунаро. كما هو مذكور في الكتب, тӀухьдузда рехсохъе. وهو الحزب الذي أخذه الشاذلي وكذا التجاني من النبي عليه السلام. Гьаб хӀизбу бугила Абу ХӀасан Шазалиясги, къуддиса сирругьу, Тижаниясги аварагасдасан босараб хӀизбу. Прямо аварагасдасан босараб хӀизбу бугила. كما هو مذكور, гьеб рехсон бугеб гӀадин, في الرماح, РимахӀ абулеб тӀехьалда, وسلسلته في السبات абулеб тӀехьалда бугила гьелъул силсилаги. Гьеб ккола гьоркьоб посредник гьечӀогун, Абу ХӀасан Шазалияс аварагасдасан босараб хӀизбу кколеб бугеб, ХӀизбул БахӀр. КигӀан батӀи-батӀияб заманалъ рукӀананиги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀаголъиялъ вугев, барзахияб гӀумруялдалъун. Гьел цинги гьеле гьединал хӀизбабиги ругоха, цинги дица гьал кинабниги жо рехсеялъ гӀилла ккола, просто нилъ бусурбаби рекъоларелъулха жагьлуялда рукӀине, гьадинал жал рукӀиналдасан. Гьадинал жал рукӀуна. Цинги дирги ккана суал, нужерги ккун батила суал. Щайха цинги гъоб гьабсагӀат Сириялда, Иракъалда, добани щайха цӀалула гьечӀеб гъоб? ИГИЛалда дандеги, цогидазда дандеги. Гьеб суалалъе дида жаваб лъаларо. Амма гьадинаб жо буго, цинги щивав муридасеги цӀализе ресги буго, цинги цӀализе рес бугойин абун дица абун букӀунарелъулха, нужецаги мухӀкан гьабизе лъикӀаб букӀина. Устарасда гьикъизе лъикӀаб букӀина, гьаб хӀизбу имам Навави цӀализе бегьулищ дицайин абун. Гьелцинги нилъеца, иншаллагь, дугӀаги гьабила, гьелда тела, иншаллагь. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم احفظنا من البلايا والآفات والعاهات والبليات يا رب العالمين. اللهم احفظنا من الأمراض والعلل يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب، يا رب، يا رب، يا رب، بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بحق مشايخنا، احفظنا من الآفات والعاهات والبليات ومن الأمراض والعلل. وجميع من أوصانا بالدعاء يا رب العالمين، وجميع من يرجو دعاءنا يا رب العالمين. اللهم وجميع من نحبه ويحبنا يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.